Angai bangin nidan 2 le keh alhin toh lhonin Kuki program ikipan tai. Akashvani Kohima a kon nabonchauvin nilhah pha. Thuphonga pang Seimin Sitlhou, amasan thusoh thumakai. Nagate boina suhlhapna dingin Centre in thil jouse gopkhomna in lekha sutdoh khat nei hen tin Nagaland ex-parliamentarian hon thumna nei. Lha 2 le keh sunga Fire Department in gam meikah thilsoh toh kimatna case 114 sutdoh nei. Chule UPI akimanchahna kaisangna dia tohgon kipodoh Union Cabinet in phatsah ta. Tun thusoh alhingin. Naga thingnoi group ho toh kinoptona ni a soi kikaikhum ho gopkhomna in Centre in lekha sutdoh khat hin nei hen tin Nagaland Ex-Parliamentarians Association in thumna anei. Kum 70 val genthei thohna le Centre toh kihouchamna dinga kum 10 val akisulut tan, tun vang Nagaten jong asuh-o ding beija state dang bangin khantou ding le machal ding akidei jeh atiuve. Nagaland tongkha a India le Myanmar gamgi a Centre in thokai ding le phalna lekha beija kilometer 16 kol sung chan jalen tah a vale na thei Free Movement Regime thaimang ding ati jong apom lou thu aphong un ahi. Foothill lampi thu aseinauva Assam gam galkai ngailouva Tizit le Khelma lampi a jopmat ahi ding angai tene atiuve. Achesa lha 2 le keh sungin Fire and Emergency Services Department in gam meikah thilsoh chungin case 114 simdoh anei jin, hiche ho lah a Kohima District sung lele a 67 jen ahiuve tin thusoh chun aseijin ahi. Meiphel a pang ho, district vaipo ho, police chule khosung volunteer ho thasenna nahsah louvin, tu hui hat pet, gam got pet in, thinglhang louhalna atang deh pon, chukit le gam meikah hi adeh in migilou ho, chule gamleng gamgeh ho jeh a hung kipan atamjo ahi jiuve tin department thuphon chun aseije. Gammang kihal, pumkham ahi thu seikitnan achat val ho matdoh ding le dan toh kitoh a gotna thei din hatah in panlau hen tin mipi chule khosung mopo ho department in tepna ahin neije. National Programme for Dairy Development, NPDD, semdih kit chu Union Cabinet in chepi thei din phatsahna anei tai. Hiche central scheme hi dangka crore 1000 belap pehna a dopsang cheh ahitai. Union Minister Ashwini Vaishnaw in tohgon hin bongnoi a kisem thil ho punsahna, phat sotpi kikhan jouna thei, thilsemna ho khanletsah le kehlit ding kitise hi adoi ahi ati. Saso gamkai sunga bongnoi a thilsemna mun chule Dairy Cooperative Society thah 10000 val NPDD noiya phudoh ahung hi diu ginchat ahin ahi. Hiche tilouva bongnoi sodohsahna company ni jong tundoh hung hi din kinep aume. Sumkolvei neo neo ho lunglahna thei ding le BHIM UPI kaisang ding toh koma Centre in dangka crore 1500 lutna ding scheme khat aphatsah tan ahi. Tohgon hin neo neo a kivei mihon mobile app a kon sum thot lena UPI service manbeiya muna thei le thilchoh hon sum 2000 chan ahin thot lut chan uva percent 0.15 ti chu 1000 hin kithotna a cheng 1 le paisa 50 mu be ding tina ahin, hiche hi UPI manchah ahi ding tilna a kibol ahi tin Information and Broadcasting Minister Ashwini Vaishnaw in New Delhi a thusoh mi ho jah a ana seijin ahi. 2024, 2025 chule 2025, 2026, 2026 sung dinga sum le pai kisuhtopi kalsahnan Rashtriya Gokul Mission kithah sem jong chu patdoh thei din Union Cabinet in ana phatsah tai. Chukit le Namrup Assam a Brahmaputra Valley Fertilizer Corporation Limited muna Brownfield Ammonia Urea Complex Namrup 4 Fertilizer Plant tundoh din jong Centre in gellhuh anei tai tin thulut chun aseitha e. Thusoh ho hi Akashvani Kohima a kon hung kiphong ahi. Centre Government sumsunna ho phateh a manchah ahina dinga manbeiya tohlhan le thilpeh ho hi gelphat angai tene tin Rajya Sabha Chairman Jagdeep Dhankhar in MP ho jah a ana seijin ahi. Aman hiche lama hi alhanglhona juitoh thei dan khat semdoh lou akhoh in, election ho jong hi mipite manbeiya tohlhan le thilpeh chule japi lungholna keu thimin aumdoh tan. Hiche ho tahtah hin vaipo thah hung kilhengdoh ho dinmun nomlou tah in atousah jiuve tin ana seije. Inpi sunga chun Milun Dhankhar in state chom choma dan sem ho lhalo le pension sum san kibahsah ding angaina jong ana seikauvin ahi. Wokha a nini lam dihchet gimnei thimtah a gam meikah chu sepai ho department chom chom le khosung volunteer hon totung manlouva apanlah jal un apipha phelmit ahitai tin DDMA Wokha a Nodal Officer L Jonjibemo audio vin meiphel a pang jouse pachatnan thusoh ahin bol e. Aman gam meikah chu phelmit soh ahi dehpon hinlah vettup thei dinmun in aumtan, thinglhang lou kihalna ho chingthei tah le kiventhip puma bol hidin jong lou bol ho temna le hetsah ahin neithah in ahi. Porba kho a jan hi ICAR Krishi Vigyan Kendra phek in lou bol ho dia kin gon khat aneipeh nauva gajao phek DC John Chilise Sangtam in state sunga lou bol lam hatsah cheh dinga hi lou bol mi hon lou gasu johdohna thei kailhang ho toh hoitah a kijopmatna anei diu akhoh e ati. Kin a chun video a kon changkong lei kibol dan vetdohsahna le KVK in anche louhing ho muchi achun chun a asemdoh ho jong ana kithensoh in ahi. Thusoh khumkhangna din avelin thusoh thum akai. Nagate boina suhlhapna dingin Centre in thil jouse gopkhomna in lekha sutdoh khat nei hen tin Nagaland ex-parliamentarian hon thumna nei. Lhani le keh sunga Fire Department in gam meikah thilsoh toh kimat a case 114 sutdoh nei. Chule UPI akimanchahna kaisangna dia tohgon kipudoh Union Cabinet in phatsah ta. Thusoh hichan hin akichai tai. Tun Kimneo Changsan vahchoina lasah ho ban neichan ngaipan taute.